Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrika Persat Santokhi kari a libimakandra fu meki kobroiti fu a okasi fu tron eigi nari fu den eigi dyari, so meki yu kan de sure taki yu dyari tori seti. Owktu sowan fasi yu no abi fu pai den moni moro fu yuru lantigron di kren. Dri dei wroko di psa de, dan 133 sma feni a okasi fu tron eigi nari fu den eigi dyari. Disi psa na ini a Granlanti Tiriman Konmakandra. Drape a bosroiti teki. Ministri Stanley Raghoebarsing di abi a portmoni fu Sranan na ini anu e taki a e go bun nanga wi kondre. Disi wi e si fu di den koers e saka, a moni di yu mu pai gi oli e saka, nanga owktu yu e si taki a fertrow e drai kon baka na ini wi libimakandra. Den bun sani disi di e psa sa mu sorgu taki iniwan Srananman sa abi en moro bun èn den kan firi a gro di wi ekonomia e gro. Dri dei wroko di psa de, dan den bigin ofi ofi nanga poti asfalt a tapu Kwatapasi, wan moi bigi pisi. Disi fu di den de e seti a Oost-West verbinding kon leki fa a mu de. Den de now ya so e seti 27 kilometer kon di don mindri Henry Fernandez pasi nanga di Derde Rijweg. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.